Amser rwan I ni gyfarfod ar artist Mike Murray. Fo ydy ein dysgwr yr wythnos, ac mae o'n byw yng Nghaerdydd, ond yn wreiddiol mae o'n dod o Birkenhead. Yes, gwyliwch hwn. A wnaethon ni weld o yn y tŷ print yng Nghaerdydd, ble mae nifer o artistiaid yn mynd I gael lle I weithio. Mike Murray dwi, a dwi'n artist, a dwi'n gweithio efo gwrthrychau. Fel arfer, dwi'n gweithio fel dalaithwyr yn Coleg y Gŵr Abertawe. Dwi'n dysgu celf gyda'r pobl sy'n gwneud BTECs, Level R a Foundation course yn celf. Dwi'n dysgu lot o arlunio, peintio, creflin a printio. Gyda gwaith fi, dwi'n defnyddio gwrthrychau. A gyda'r gwrthrychau, dwi'n cael syniadau gen y gwrthrych. A weithiau mae rhaid fi aprofi gyda'r gwrthrych I cael syniad i'r dan o waith fi, ond weithiau dwi'n just dynafio teimladiad I wneud dan o waith. Un tro ar ffordd nôl ar y bws, nes I weld y croen banana yn sefyll tu ôl y set. A dwi'n meddwl oedd yn diddorol iawn sut oedd o'n sefyll fel oedd o'n grymu. A wedyn nes I wneud llun o fo yn pensil. Fel arfer, dwi'n gweithio yn studio yn y tŷ, ond weithiau mae rhaid I fi dynafio studio celf fel y tŷ print. Yn y print house, mae gen nhw gweithdi workshops printio. Mae nhw dysgu a mae nhw kind of, llogi allan studios I artists I dysgu screen printio. Mae gen nhw gyd o offer I mynd trwy'r proses screen printio. Gyda hynna, mae rhaid ti kind of, cael offer arbennig iawn fel UV lights, spray bath, bench printio hefyd, squeegees a pob peth arall. Mae gennym fi ddau plant a maen nhw, y iaith cyntaf nhw ydy'r Cymraeg. A dwi wedi, trwy'r bywyd nhw, dwi wedi darllen Cymraeg I nhw a trio kind of, dysgu gymaint o Cymraeg maen nhw yn dysgu o dydd I dydd. Dwi'n meddwl y mwyaf ti ymarfer gyda'r siarad Cymraeg, y mwyaf ti'n wella. A hefyd y mwyaf ti'n ymlacio gyda'r iaith. A dwi'n meddwl y munud ti'n ymlacio fyddo, ti'n codi dy hyder. A gyda'r cynnydd dysgu Cymraeg, mae pobl Cymraeg yn teimlo really hoff iawn o pobl sy'n cynnydd dysgu. Cos mae'r iaith mwy pwysig I Cymru. Dwi eisiau dynafio Cymraeg yn gwaith proffesiynol fi, fel bod yn artist a dalaithwr. Blwyddyn dweitha nes I dechrau dysgu pobl trwy Cymraeg. A hwnna dwi eisiau datblygu mwyaf, rili. Really.